jah, ilus päike on väljas, tere tulemast uude episoodi. Vampiro ja Tirsti majandab siin Karel oma plaanidega. Tuleb eeskuju võtta väiksema klassi meestelt ja panna turbo peale pro-klassis ikkagi. Sellised avasõnad, et tegelikult kui te videot näete, siis te ei tea seda taustalugu vaata, et mis päev on ja te lihtsalt vaatate, et oi kui tore vaata, inimesed teevad asju. Ma räägin siis teistpidi vaata, teeme täna teistmoodi videot vaata. Näitame seda rasket elu, mida tavaliselt ei näidata. Me oleme tulnud tegelikult võistlustelt tagasi 3 autoga, öösel kell 1 jõudsime. Täna on pühapäeva hommik, põhimõtteliselt 12 saab kell vist, 1 saab kell või. Niimoodi, et ma tõusin natuke aega tagasi ja ma olen jälle siin, kus ma eile olin ja kus ma olen enamus aegu garaažis. Ja kui kohe tuleb asjadele peale lennata, et kõik veri värske, et meeles oleks, et jõudu ei ole, see vaja jõudu tekitada ja selleks on meil siin toorik. Vaata kui hea on, kui sa oled siuke prahi ja pahna koguja, et sa ei taha millegist loobuda, vaata üks praht ja pahn vedeleb seal ka. Seda, äkki läheb seda ka kunagi vaja, teda on vaja läinud. Sealt on mappandurit varastatud väga tähtsal ajal. Aga see on siis juba legoks tõmmatud ja täna me legondame teda edasi ja natuke paneme kokku ka. Masterplaan on see, et seal auto peal on mootor, mis on katki, on ju, keegi ei tea, vaadake eelnevaid videosid. Selle auto küljest on käigukast ära võetud, ma võtsin peaaegu terve kasti ära, ma panen nüüd täitsa katkise kasti sinna tagasi, et mootor oleks õige nurga all. Ja me võtame sealt kolded ära ja teeme selle minu auto kapoti alt sarnaseks. Torud ja asjad kõik paneme seal paika, et siis oleks Mihklil seekord palju lihtsam neid koldeid teha. Et läheb siis samasse kohta, kus Martini auto kolded tehti, rauavärki nii-öelda, et ta oli väga hea meelega nõus tegema, käsi on soe veel ja talle ka ei meeldinud, kuidas me seal pro-klassis mämmerdas. Kuigi me saime hakkama ja võtsime sealt kindlad punktid, mis on nagu oluline hooaja mõistes, siis on ikkagi kiiret lahendust vaja, et asi toimiks, et auto oleks jõudu. Väga pikk sissejuhatus. Võtame klotsi alt ära, lükkame sisse. See veereb ka hästi, seal pole tihvrit ka. Meil oli tekkinud uus koduloom siia autosse. Kas keegi arvab ära, mis koduloom võiks siukest jama tekitada? Vaata seda armatuuri. Vaata, seda siit poolt. Vaata. See on puhas linnu kaka ju. Ma tean, kus see lind siia autosse sai. Ja ta tuli sealt august, lind tuli siia autosse. Ja ma ei tea, kas ta tuli pesa tegema, mõtlesin, et ta sai uue VIP-korteri endale mingi penthouse'i või ma ei tea, mis ta tegi siin, aga see nagu täis pasandanud ja keegi kirjutas Martinile mingi fänn vist või, et Kareli autos peabki lind olema. Ma ei teadnud midagi. Alguses võisin aru, mis kuradi linnust räägitakse. Ma mõtlesin mingi tädi lind autos kuskil. Mis lindudest te räägite? Tead, kes see oli? See oli puuküürnik. Puuküürnik või? Siin autos või? Kuradi Gold Digger. Aga ma ei tea, kas see fänn lasi ta välja siit autost. Või ma ei tea, ma otsisin teda üks päev siit autost. Ma ei leidnud, laipa ka ei leidnud. Ju ta on ikka elus. Ja siis ma jätsingi akna lahti, et kui järgmised üürnikud tulevad, siis nad saavad aknast välja lennata. Nii et ma ei tea, ma pean linnu kuradi gripi saatsin, äkki kilt kätte panema. Banderas jälle käib ümber selle Nissani ja tahab midagi ära keerata siit. Tal oli endal õõts oma puksili läbi, siis ta võttis terve õõtsa ka siit ära koos puksiga. See oli ka katkise puksiga, ta oli natuke tervem kui ta enda oma. Nii et ma ei tea, kipub ära selleks, et see auto on jälle ikkagi mingi doonor. Mina ei tea, mis selleks tegema peaks, et ta jääks kokku ja saaks nagu talvel sõita. Kui talv hakkab tulema, näed, tal on talveka talv, siis vaatame edasi, mis tast saab. Tahaks ikkagi sõita talvel ka mingi analoogse pilliga nagu suvel sõida. Paneme teise kompressori siia tagasi peale, seal on praegu, kus bussis. Näete, kui teie endale selliseid romusid osta ei taha või omada nagu Karel, siis kasutage Car Verticali. Näed, Vampiro logo ka. Kunagi meile Car Vertical tegi kingituseks ja jõuludeks numbri alused terve hunniku, et
me oleme vahepeal neid jaganud ja me ei ole neid müüki pannud, nii et sorry. Ja Car Verticalil on suurepäraseid, ägedaid uudiseid. Nad on natukene rebrändimas oma nii-öelda kaubamärki ja neil on seal igasugused huvitavad uuendused, mille nimel on hästi palju vaeva nähtud, aastat pikalt töid ja muidugi ka klientide tagasiside nendele asjadele kõigele, et ka meie vaatajad kindlasti on selles arengus kaasa aidanud nii-öelda. Ja vaatame täna siis, mis see rebranding täpsemalt tähendab ja milline see uus aruanne on. Et tutvustuses on siin kaks ägedat nüüd, ma ei tea, kriipsujukud nad ei ole, nad on ikkagi natuke tummisemad tükid, kaks pulka, üks pulk on pikem, teine väiksem, nagu ongi Karel ja Martin, et saame siin vaadata kollane ja sinine ja nad värvivad siin Car Verticali logo täitsa siniseks, et kaob see vist kollane värv siit ära ja ega need muutused nüüd väga suured siin ei olegi nii-öelda logo osas, et värv natuke muutub ja on olemas siis kaks uut maskotti, kes toimetavad. Lähme edasi siin, et siin on igasugune tutvustus, aga ma jätan tutvustuse vahele ja lähme vaatame uut kohe näidisaruannet, mis siin toimub. Me näemegi, et siin on väiksed disainimuudatused olnud, et visuaal on muutunud täiesti, on tulnud palju uusi huvitavaid nii-öelda logosid, asju, checkmarke, millele tähelepanu pöörata, millele mitte. Fotod on ettepoole tõstetud ja meil ongi siin üks BMW, mis on olnud katki ja siis ta on ilusaks saanud. Ja on tulnud siuksed lahtrid juurde, et näite rohkem, vajutate peale, tuleb rohkem pilte, kui on andmebaasid olemas autode kohta oksjonilt või on ta müügis olnud, et selle auto kohta on eriti või rikkalik valik pilte, siis saame vaadata varguseid. No ma ei ole leidnud ühtegi autot, mis oleks varastatud veel, aga võimalus on olemas, oht on olemas, läbisõidu kohta saab teha kuvada rohkem ja siin liigutada igast asju. Ja Car Vertical ongi siis nagu suunatud ka kliendi baasile rohkem täna selles suunas, et ta ei ole võib-olla see, et ainult ostad müüd autot, et siis sa pead vaatama seda aruannet. Näiteks kui sa laenad sõbra käest autot või rendid autot pikemaks ajaks, äkki sa tahad selle auto ajalugu ka teada, et millega sa lähed, et kui sa lähed pikemale road tripile, et see võib-olla ära ei laguneks, et sul mingi oht ei ole. Ja teine võimalus on see, et kui sa tahad olla väga usaldusväärne müüja, näiteks siis sa võid juba Car Verticali aruande auto müügiportaalis lingina juurde panna ja näidata, et sul ei ole midagi varjata. Et see on ka siuke uus külg, et nad tahavad laiendada oma ampload siin ja siin tuleb igasuguseid huvitavaid asju veel. Nii et vaadake Car Verticali, kasutage Vampiro ja sooduskoodi ja tulevikus me räägime kindlasti veel nüanssidest, mis siin uuenenud on. Nii et lähme täna tagasi selle oranži kotleti juurde. Noh, paneme mööda või? Kikk. Mõtle Karel, mingi 6 kuu pärast ma kõik see oma külge ka saadun siia. 6 kuu pärast me võtame teiega kõik puhkuse ja läheme kanaaridele. Või palmi alla kuhugi. Ma tean, et Lõuna-Eestis on kõik palm automuuseumis. Ma viin teid kõiki palmi alla, ma luban. Ehk siis prouad teate, et 6 kuu pärast Vampiro driftiimi Eestis ei ole. Kõik on palmi all. Kõik on palmi all Tartus. Ma jätan selle õiguse, et see koht naine lõigata ja keegi ei tea midagi. Ämbrisse. Ja see nüüd läks ämbrisse. Ja vesi ei lähe, või see jahutusudelik. Klassik. Karel tuli varas siin muidu. See peaks välja tulema. Aga ta ei tule. Ta panitab. Mis saad öelda, et ma olen halvasti remontinud autot? Miks see veel ei tule? Kui ma saalesid kontrollisin ja algipõhi alla panin, siis ta jäi kuhugi vahele lihtsalt. Ja põhja vahele. Põhja vahele kuhugi. Ja sul on vaja tuua välja siis, jah? Tekitad häbi mulle siin, jah? Ei, no ei saa olla, kõik on ilusa lille. See pidi see episood on. Kõik on fail. Kõik need... 10 aastat kõik on fail. Me oleme jõudnud nii kaugele 10 aastagi kuidagi. Et kuidas see ütlus on, et failing upwards või?
ilus poos. Autoremontis tuleb igasugused poos ette. See on balansseerimine, mootori balansseerimine. Turbo on teada või? Jaa, ümmargune. Kuulaagritega. Saa. Eriti precision. Niimoodi või? No ma ei saa oma kehvem olla ju semi-pro vendadest siin. Seda küll. See eriti precision oli vihje või? Nupp on vajutatud või? Pai või? Poole peal on. Ostukorvis. Ma pean üle konfirmima veel siin kõik detailid, et kas ma saan selle 3 nädalaga kätte ja nii edasi. Kes paneb ostukorvi omal mingid sukke ja sokke ja... Käid poest leiba, piima. Jah. Aga mehed panevad mingid turbod ja koldid pannakse ostukorvi. Oleks te seda tausta näinud, kui Martini autot ehitati, palju seal ostukorvi asju läks. Ma tean, ma nägin seda kasti, ma arvan, et treener, ma nägin seda kasti. Ja noh, ka käe järgi katud, sa nägid, et ikkagi päris mitukümmend kilo oli see kast. No ega arve väikse lõpparve. Ma seda arve mõtlesingi. No ei tule ära või? Sul veel üks polt äkki just? Ja üks polt oli juurde. Aamrit on vaja või? Juurõglas on kinniselt. Kuredi juurõglas. Tahad alla vahepeal sumps ära võtta? Ei, mul on tööriist sul. Või mingi väiksega, iluti korda. No hakkame selle minema, et esimese hooga. Ma olen suure asja sulle ka, näidaks, kas suure asja kätte saab. Sellest tuleb teha upgraded versioon. Stage 8. Igas rõngas, painded ja nurgad seed. Mitut meest on vaja, et ühte kollet kätte saada? Ühte toru, jahudusvedeliku toru on vaja kätte saada. Tundub, et 3 jääb väheks, vaja rohkem. See on seal täpselt kummitihend, vaata kuivab ära, soe kuum, siis ta nagu niimoodi kleepib sinna toru sisse. Kõik mehaanikud teavad, millest ma räägin. See on igapäeva Magnuse elu. Mida me veel oma videodes ei näita? Näed, koristamist on mitte nii palju, vaid nii palju. Kogu aeg on vaja koristada, sellepärast, et see töö tegemine tekitab palju pustust ja palju asju jääb vedelema ja kruvid ja asjad, mis üle jäävad ja kui garaažis on palju inimesi, siis neid asju tekib. Miks mehaanikutele käed puruks lähevad? Sellepärast lähebki, sa tõmbad, pingutad mingid hästi, siis ta pääseb lahti. Ja auto küljes on nii palju teravaid nurki, näe, kinnas läks puruks, siia tuleb uus arm. Ja nii see elu läheb. Mehed ei nuta. Pulma saab terve. Nii nad räägivad, aga sellepärast mul ongi jällegi pulmi olnud, kuna kogu aeg lõhki midagi. Ära tee ka. Ei ole mõtet. Ei ole. Läbi käidud rada, ei ole mõtet. Läbi tehtud raisk. Kõik tehtud läbi. Üks top tipp teile siia veel, kui te asju panete niimoodi ajutiselt, keerake kõik asjad kohe kinni. Kui te vajate need näpuga, te elu sees ei mäleta, et ta keerasite need voldid siin näpuga. Ja siis teil on vaja seda, mitte tükki, noh. Täna on see käigukast siin, see on meil katki. Aga te olete ajutiselt ta pand sinna näpuga ja mitte kinni keerandi, siis teile üks hetk on seda vaja ja siis te panete auto külge ja te ei mäleta, et see näpuga kinni on ja te ei jõua kõiki poolt üle keerata. Siis see tuleb lahti, siis on pahandus. Kes keeras näpuga? See on nagu hambaarsti juures oled, tõmbad hambaid välja.
käigukastidel on tsenteerimistiftid ja tavaliselt, kui sa selle Romula kasti ostad, siis tiftid võivad siin sees olla ja võivad mootoriploki sisse jääda ja siis sa teed selle suure raske töö ära, et sa sihita sinna paika. Siis sa ei saa aru, miks ta omavahel kokku ei lähe mootoriplokiga. Ja kui sul on 2,5 siuke junn ees, siis ta ei lähegi kokku. Ja need on jumala raske kätte saada tegelikult. Ja need on alati puudu ja kaovad ära. See võib tähtsasse kohta panna. Oma tiftiga läheb. Kole, pane tiftis teisele poole sinna. Pann teisele poole. Siin pool ei ole või? No nähed, tähtsasse kohta tuleb panna, et ära ei unusta seda. Siia või? Oota, oleme haamri. Kummihaamri. Kuulsite, hääl muutus, järelt on põhjas. Oi, ilusti läks otsa, ma pean ühtegi kasti toon näinud, et see otsa läheks. Mina olen need paar korda, kes pole rats külje sealt. Olen tööd paar korda tõstnud. Kasti otsa niimoodi. Ära tuli. Kurat, pandu. Lükkad otsa ära, mõtled ilgelt lihtsalt läks, vab see liba ja siis vaatab loo peale, oi, oortas loo peal. Oi. Siis, kui Karel vanaks jääb, siis ta annab elul raamatu välja. Autoremondi teemadel, drifti elust ja YouTube'ist. 3 raamatut tuleb. Nii et oodake. Millal seda eluraamatut tehakse? Siit tuleb. Teised poole ka vaja ikka polti. Jääme ta keelda. Siin on ka mingi huvitav polt. Mul ongi kattpoldid, ei ole. Igas garaažis peab olema korralik kollektsioon polte. Vaata, mutreid on alati vähem, polte on rohkem, mis jama on sellega. On see, vaata, sa võid võrdlusuks keerma mulle, võrdlust või? Ei või? Tahad ma sulle andest, võta võrdluseks keele näe. Kuidas keermeid võrrelda lihtsasti? See ei ole vint, vint on puu otsas, see on keere. Keermekamm on ka olemas, aga sa saad vaadata lihtsalt, kas polt sobib, kui on samad keermed. Peavad minema üksti sisse. Mitte niimoodi kandma jääma. See vale keere. Siis sa keerad selle augu, kuhu sa seda polti tahad panna vale keermega lihtsalt. Piiks! Kui sa plokki keerad, näiteks sul on silindri sein siin, ütleme, ja sa keerad liiga pika poldi sinna näiteks ja sa ei keera käsitsi seda, sa keerad püssiga. Ütleme, et see on silindri plokk, siis sa keerad selle silindrisse niimoodi. Sa oled terve mootorit pekki keeranud. Et kui see vahe, vaata, nagu mida ta kokku peab tõmbama, on liiga suur, et see ots jõuab ennem põhja, kui see jõuab kokku hakkab suruda. Väga tähtsad poldid oleks õige pikkusega ka kõik. On magus? Aga kus paitsid see poldid? Liiga pikk polt see. Aga heal luksepal on aega, sellepärast ta saab tunnipalka. Raha jookseb. Kuulete, see on arra hääl, see ongi raha hääl. Autol on valus. Seda kiusatakse. Mis see on? Rooli võivad oru teest ära, sellepärast minu autol on teist moodi. Abracadabra turbo. Tegi kõik sinna taha. Vandus üks. Ai, kõik nii poole. See mõte ongi. Hirmus on ju. Aga hea. Tule siia poole. Siin. Sõidame ka veel. Kus viid meid, Pandu? Nii. Kus sa viid meid? Kuhugi. Korras lähe. Tegelikult ma tulengi orantsiga street klassi sõitma, sellepärast me turbotamegi ta ära, ega siin jõua seda progressi tegelikult sõita. Tegelikult on asjad nii lihtsalt. See küll Audis ei ole. Ei ole. Sobib. Mulle mitte.
Magnus tegi just endal A6-l siin keti vahetuse, ma olen sõidan selle keti sisse nüüd ilusti. Et see on nobedam kaasaegsem pill käru vedamiseks. Transitiga mul läks, ma arvan, tund aega rohkem. Ja kuna kell, ma arvastasin, ma saan kell 3 liikuma, aga tegelikult on kell mingi 3:30 saama vist. Et ma mõtlesin, ma saan ikka mingi 11 koju, aga tundub, et see plaan hakkab ka vaikselt vett vedama ikkagi. Ei lähe läbi see värk. Ma oleks käru seal kooli eksami sellepärast läbi astunud, mis ma tegin jälle. Teist korda vaata, öeldi, et jääb meelde, ei jääd vaata. Ära keera seda kinni. Lihtsalt. Mul on määled vahel. Igal poole tahan määled vahel panna. Nii, valgust on vaja või? Näeb, see Audidel on ikka peen värk, see käib konksu värk, see on ikka päris mugav. See on siga äge lahendus, on? Konksu seal kuradi sees on see, lõps kinni, konks tuleb ise välja, tõmbad, paned peitu, mingi sang on see. Selles mõttes on äge. Moodne auto? Moodne auto, jah. Teeme sellega ma. Keerada välja. Ja ei tea, tahab keegi kaasa tulla vabatahtlikult. Vastarised oma vaadata. Diivani peal. Keegi kutsus näha. Seda ma arvasin. Ma olen neid siin roadtrip'i Eestis teinud küll, Põlva, Tallinn. See on nagu nohu lasta ju. Seda juhtub harva, aga näete, isegi Karel on inimene. Ta on jätnud rahakoti koju. Siin jälle läheb pühapäeva kategooriasse. Pühapäeva kategooria, ma ei tea, ma tavaliselt ei jää, aga ma hommikul panin üksid jalga ja teiste teksade taskusse jäi rahakott. Aga näed, hea on, kui terminalis on, mis on nüüd, mida anda, on hea äppiga. Saab maksta ja tegelikult telefoniga saab ju piip-piip kaardiga ka maksta, mul tuli meelde. Mul on see M või mis tasku see on. See ka või? Panen paagi täis, vaatame, kui kütet läheb ja teeme statistikat ja... Ladistasin siia külje peale kõika. Diislimehe elu reist. Käed diislisid jälle pesemine. Mitu pirukat kilomeetri peale läheb. Suitsukana murulaugu. Ma olen kõike juba. Koti täis, kui nüüd suurem koti võtta. Ma ei ole nii moodsa autoga sõitnud jälle ja ma ei mäleta, ma ei oska. Ei, mul läks valesse kohta. Kuidas ta käib? Nii, siit peab saama kõige üles alla. Aha, ongi. Aga see ongi see start vist. Jep, ei. Kus me nullid on? Aga toia see sama rullikut all. Jep, nullid nüüd kõik ära. Ei kuupäeva ei saa nullida. Läheme ajast natuke tagasi. Läheme ajast tagasi natuke, jah. Et oleks talvel ära teinud selle turboprojekti. No nii, mingid asjad saime nulli. Mis su spekulatsioon on keskmise kütuse kulu peale? Kuule, see peaks see päris ökopill olema. See on ju biturbo ja 3 diisel käru. No okei, käruga. No see oleneb Kareli sõidustiilist ka ikkagi väga palju. Kuna me oleme värskelt autokoolis käinud ja me teame, et käruga ei pea sõitma 90 km tunnis ja me võime sõita lubatud piirkiirusega, mis on Eestist kehtestatud ja kui kärutootja näeb ka seda kiirust ette, siis me võime sõita sellega 120-ga, näiteks seal uue lõigu peal. Siis, kui me seda teeme päris pikalt, ma arvan, et see kulu on ikkagi, ma arvan, 13 äkki, 12,5-13. Sa võid ka oma ennustuse teha, ei tea. See on 3 liitrine on, jah? 4 vedu või? Ikka quadro. Quadro. Ja palju käru kaalub? Ma arvan, et me peame kuskilgi 2 tonni äkki või? Natuke vähem võib-olla isegi. No jah, ei ta ikka see jah, 13 on. No okei, ma panen hullu. Ma ütlen, et see jääb 14,5 ja 15 vahele. Vaatame, mis teeb. Vaatame, mis teeb. Ergo on ka kaamera taga meil, kes tegi ka reveal video asjad, siis et kõigile meeldis Ergo käekiri. See oli, ma ei tea, mitmes versioon see kirja läks, aga ta pidi päris palju ümber tegema, et meil vampiiro ja inimesed on, ütleme niimoodi, et väga nõudlikud ja detailirohked. Aga mis see veis näitas sul? Et 18-19 ehk siis 2 tundi 24 minutit ja 225 kilomeetrit auhitu nüüd tuli juurde. Ehk siis edasi tagasi ikka 5 tundi läheb ära. 6 pigem maha laadida, jutustada ja
jah, sa tahad seal näidata ju ka oma mingid mingid asju näidata, aga tegelikult ma ei ole Mihklitki kätte saanud. Ma hommikul helistasin talle, aga hakkame juba siit sõitma kiiremini, teised on ees. Hommikul helistasin talle, ta ei vastanud, no pühapäev ka, ma ei hakanud rohkem helistama, et äkki on vaja perega aega veeta, kvaliteetaega, et muidu üks Piiro jälle tüütab ja peab garaaži minema, et ma tean, kus garaaž on, ma saan auto sinna maa visata ja kui ma teda enne kätte ei saa, siis tal on üllatus, et miskit on tekkinud garaaži taha mingi oranž plönn. Käru natuke meil siin laperdab, meil on auto natuke, ma ei tea, kas liiga ees või liiga taga, ma ei tea, ma vaatan visuaalselt, kummal pool oleks mõistlikum teha seda, et ta natuke on liiga sapaliputa ja liiga rõmus on. Läks paremaks, et nüüd saab sõita, et enne juba tegelikult 120 pealt, kui tegid rooliga väikse liigutuse niimoodi, siis käru jäi taga laperdama ja oli paha, aga praegu ta teeb ainult 2 jõnksu, klõnk ja jääb paika. Nii on ideaalne, auto oli liiga taga, ta oli ettepoole panna. Tavaliselt me paneme küll, me panime samasse kohta, kus me alati veame neid, aga me veame neid maasturitega vaata ja suure bussiga. Seal on teistmoodi, et see käru diisli osa läheb ka võib-olla kõrgemale, käru on teise nurga all ja siis on nagu okei võib-olla see ja autode massi on rohkem, millega me veame, siis ei ole see tunda niimoodi. Aga praegu tundub, et kõik hästi. Näed, seal on see õige metsatukk. Eelmine kord käisid küll siin, aga siis oli, puud oli teist värvi ju. Kurat, praegu kiudsin mööda, paime maantee muuseumisse otse. Siis ma vaatasin, oot, see nüüd küll siin õige koht ei ole. Ma paime mööda tee otsast. Et me käisime ära vaatamas. Sorry, naised, ei saa palmi alla viia. Minu arust palm on kadunud sealt, ma ei läinud seda. Aga ma ei läinud sinna väga sissepoole ka. Et ei tea, kas ta suri Eesti kliimatingimustesse või oligi ta tehis ja minema viidud või ma ei tea, mis nali selle palmiga oli. Kui keegi teab, kommenteerige. Aga me oleme kohal, me oleme läbinud siis 232 kilomeetrit, keskmise kiirusega 92 kilomeetrit tunnis, 2 tundi 31 minutit ja keskmiseks kütusekulu 12,7. Tohoh! Kes võitis Ergo nüüd? Sina võitsid täiega. Aga ma ütlesin 12,5 ja 13 vahel. Sa ütlesid jah 13 algus või kuni 13 ja mina ütlesin, et seal 14-15 vahele. Aga uskumatu, see treiler ei ole ju üldse kerge, jah? Ei ole, aga näed, Magnus on hästi ketti ära vahetanud. Libiseb mootor paremini ringi. Hästi ära ülitanud. Hästi ära ülitanud. Ma tolmutan auto selle hästi täis praegu. Ma hommikul helistasin, mõtlesin, mul on see number. Tänks, et ette helistasid, et tuled. Tere, jah. Ei, ma hommikul helistasingi, vaatasin, et mul on Mihkel. Ja ma edasi lugen, vaatasin Mihkel Mets ja see oli veel midagi taga. Helistasin. Keegi vastu võtnud. Kurat, näe küll, äkki pühapäeva viitsib hindaga käia. Äkki perega kuskilgi teha. Ja siis pärast vaatasin, see oli üldse mingi metsamüüja. Sa käisid ju tõesti vaatamas ka nüüd vastu. No, oli koledat sõitsin. Sõna ei tule suust välja, nii kole oli. Ei, okei, sõitnud koledat, aga no ilmselgelt jõudu oli vähe, noh, mis teed siis? Ja siis ta ütleski, et Karel nii kole on, et tule teeme sulle õige asja ikka. Seda mõtlesin enne, kui sõitma läksid. Seda kui sõitma läksin, aga Karel ikka ei uskunud, aga nüüd, kui ta sõitmas ära käis, ma usun juba. Martini auto töötab ju üli hästi ja see mootor on muidugi sul parem ja ta toodab paremini, aga kõik toimib, nii et tuleb veel teha, kui toimib. Ilmselt küll, jah. Jah, me oleme toonud sulle kotleti nüüd. Ilus on. Suurepärane. Ma arvan, et ma võin taga mulaažiks jätta siia, äkki keegi tahab veel tellida. Mul teda kohe tagasi ei ole vaja. Mul Tallinnas on ka kitsas. Siin haiseb. Mis öökisid selle? Sa saad teada, sa saad aru. Seal oli üks puuküürnik. Mingi loomda. Lind. Tibi elas seal auto. Linnuke raisk. Reiskaar värk ikka. Et oleks ikka täitsa nagu sinu teisel autol. Jah.
Ai, kus siin on lahvelt ruumi. Võitu see vahe on eriline. On jah? Nagu viltu jaks mootorin. Kuule, ma ei viitsid sulle trükkida, et ma tõin seda orantsi autot siia, kus Martini oma turbokollektorit tehti, just arutasime siin igast asju. Et oota, meil tekkis küsimus nende runnerite läbimõõduga, vaata. Me oleme siin arutanud ja teinud kõnesid Villerile ja arutanud kõige siis mida see paremat ja head lahendust. Martinile sai ka hea lahendus, see ei ole halb, on ju. Jah. Aga siis saab grammi jagu saab veel midagi muuta. Hästi natukene saab veel paremaks. Aga kas me ütleme kohe seda või näitame, kui valmis on? No näitame, kui valmis on. Laseme midagi üllatuseks ka siis ikkagi. Mis see teistmoodi on? Ma ka Martiniga ühesugune ei taha olla. Autod on erinevad, klassid on erinevad, kõik ei saa ühesugune olla. Turbod tulevad nagu nii natuke erinevad vist ja kõik on erinevad. Mõtlen elu selline. Nii et me jätame auto Mihkli juurde ja ma ei tea, me ei hakka pressima siin, eks sa tee nii, kuidas sul aeg on. 3 nädala pärast on lihtsalt Leedus või etapp. Aga no pressure. Selles mõttes, et ega me vaatame. Õnneks täna pole turbot ega midagi. Jaa, et mul ei ole turbot ja hästi, et tegelikult kõik oleneb sellest, kui turbot hästi kätte saab. No ma arvan, et tegelikult kui tükid kätte saan, siis ma ei tea, aga ma tulen kas või siis mingisugune kuradi öössel sõidan siia ja paneme selle paika, kui vaja. Teeb mingi nädalavahetuse. Ja mingi teeb nädalavahetuse siin. Aitan sul siin maal ka mingit puid teha. Linna inimene, maa inimeseks tagasi. Sellised lood siis, suur tänu Mihklile, et ta viitsib ikkagi teha. Nii et te saate Rauavärgi kodulehelt tellida mööblit, aga tellige, no kui video on väljas, võite kohe tellida, siis on see möödas. Kas peale Martini videot tuli ka mingi huvilisi asju? Mõned siin olid jah lähedalt. Aga kas autoteemaliselt või mööblit? Tule üks V8 kompressor tuleb. Kompressor on jama ju. No ta pole seda videot veel näinud. Okei, tegelikult ei ole, kompressor on mingi koha, nii et täitsa okei tegelikult. Ma ei ütle, et kompressor koha on. Selle S5 peale V8 kompressoriga vähe rõhku ja sealt saab palju vähenit jõudu küll. Siit tõmbame otsad kokku, aga seiklused teil läbi, et ma lähen Tartusse, võtame ühe auto veel peale, lähen Tallinnasse tagasi. Aknad on lahti. Uksed on lahti. Vähe sellest. Võti on ka salongis. See ei ole praegu kokku lepitud, et jäta mulle auto siia. Ma ei tea, ma ei tohi sükst asju reklaamida, aga nüüd see tuleb varsti tagasi. Aga ma ei tea, ma võin käru peal ära jääda, siis ma pean ära ootama. Tegelikult ma pole rääkinud üldse, miks ma selle auto juures olengi ju. Kes ära tunneb? See on mu vana auto ju. Vaadake numbrid. 879 ACJ. Oota, kas see oli esimene Cabrio mul või? Jep, see oli mu esimene, jah. Ja nüüd ta rändab tagasi või edasi. Minu kätte ta ei tule. Mul ei ole raha. Ma just viisin ühe auto turbokiti tegemiseks, ega see mingi odav lõbu ei ole. Vaid see me rändab saare peale. Et me pikime selle appi sellepärast, et Saaremaalt Tartusse on keerulisem sõita ja tiil on peaaegu koos, siis ma juba mööda minnes võtan ta kaasa, et inimesele on Tallinnasse lihtsam tulla. Viime auto siin enda garaaži juurde ja siis mul lubati nädal aega ringi ka vist sõita. Ma panen kohe sõidan peale ära, teeme auto vargus. Paneme peale ära, aga mis see muutub? Mis see muudab? Jah, tiil pidi koos olema, et ma olen see vahemees. Lüli lihtsalt. Läheb käima ka. No mis te... No kurat, miks ta ei pea? Ma tunnen seda sama tead lõhna, nagu siin autos olema peab. Kas tõmbaks kattuse ka kohe maha ja läheks Tartu peal, teeks mõned kiirevad või? Tead, mis selle auto huvitav asi veel oli, vaata, see oli manuaalkatusega, kuigi mul ei olnud seal manuaalkatuse vastu midagi, me kunagi Martinil vist oli elektrikatusega ja siis me tegime võidu, vaata, ma jõudsin manuaalkatust jõuab palju kiiremini lahti kokku klappida kui seda elektri oma ja siin on üks huvitav nupp on selle auto. See nupp on siin keskkonsoolis, kus on muidu quattro oma, aga see on aknadest nupp ja kõik 4 akent lähevad korraga ülesse. Ja Raido on teinud tegelikult väga palju töötasid selle. See on juhast üle värvitud, aga see on mingi pahtli koht eelmisest korrast ikkagi tuleb välja. Katus pandi siia tutikas minu teada. Tegelikult uksed lukku üle äkki lähevad. Ma ei tea, ma ei mäleta, kas kesklupp üldsegi oli või? Kontrollima.
katus on uus pandud, tagaklaas on uus pandud, nahksisu on uus tehtud, nii et seda autot sellest on hoolitsetud ja äkki uus omanik hoolitseb ka. Omanik on ka välja ilmunud, vaata õige pusa on seljas. Käisin kodus pusa järel ja spetsiaalselt või? sellepärast miljaks jäin. Aga on küsitud et Martini videos suuresti lubasime ju, et meil on uus tiimiliige ja tutvustasime ja laivis oli ja Mannergut sõitis ja siis kui vahepeal küsiti, kus on autot ehitati ja Raidot ei olnud. Kus teil ikka on? Tartus oli. Meil on siin garaaž, käed, jalad on tööd täis ja nagu ma naljatades kommentaarile vastusin, et kaugsuhe sai saatuslikuks. Et see 200 kilomeetrit sai saatuslikuks, et Eesti on küll väike, aga näed, sellest piisab. Et kui me nagu Tallinnast sõidame pool tundi sinna või 20 minutit ja sa lähed garaaži, teed oma tööpäeva ära, lähed koju, sa oled siis raisanud 1,5 tundi või tund sõidu peale, siis see mees peaks raiskama 4 tundi selleks, et garaažis 2 tundi tööd teha, et see on nagu keeruline. Plus kütus on ju ja see nädalavahetused ja me käime ka kaootiliselt seal garaažis, et me ei lepi neid asju väga nagu pikaajaliselt kokku, vaid nüüd tunni aja pärast lähme, et saame seal kokku kõik ja kõik tulevad. Raido on juba tund aega maas. Juba hiljaks jäänud. Või põhiasi tegelikult, miks me siin oleme, on siin kärru peal. Kareli vana auto ja oi, ma mäletan, kui kaua Raido nõias mu käest seda, et ära saaks osta. Lõpuks ta rääkis mu pehmeks. Ja kas nüüd räägid siit pehmeks või? Ma pakkusin ennast pehmeks põhimõtteliselt. Tegelikult sa pakkusid mulle seda. Yeah. Et kas ma tahan tagasi saada, sellepärast, et meil oli kokkulepe aastaid tagasi, et kui ta hakkab seda müüma, siis minul on ostueelisõigus ja ta pakkuski mulle seda. Aga nüüd mina ütlen need kuldsed sõnad Karelile, et minul on ostueelne õigus. No sa ütled selle omanikule, kellele sa müüd selle, ehk siis meie siin tuttavale. Et ma siis oma ostuõiguse kinkisin edasi tegelikult siis see reliikia, kes liigub ainult perekonnast perekonda. Vaatasin ka, et mõistik on vist edasi anda. Jah, kui ta seisab niisama. Ja mul ei ole raha, et seda osta. Ma hea meelega paneks ta garaaži. Mulle meeldiks kõik oma vanad autod tagasi osta. Ma olen sellest korduvalt rääkinud. Aga te näete, kuhu raha läheb. Viisime raha selle musta augu, viisime ühte kohta. Drifti läheb raha. Nii et mul jääb ka ikkagi mingi šanss, et ikkagi ta liigub siin lähedal ringi, et ma saan ta kunagi tagasi osta. Ma ise loodan seda sama. Ja me oleme kakkema, sul on õigus jälle. Aga kui ausalt öeldes, siis mul 1 aasta, kui ma nüüd eksi, äkki oli 180 kilomeetrit aasta lõikes sõitsin sellega. 180 kilomeetrit või? No see on ikka nutuselt vähe. Või äkki oli grammikene rohkem, aga teeme siit omad järeldused. Elu on selline. Lõpetame ära siin või? Läheb imelikuks juba. Cut. Action. Alguspunkt paistab, või tähendab lõpp, ma ei tea, kuidas seda öelda, ma ei väsinud. See, kus me alustasime oma teekonda, see paistab, me oleme ringiga tagasi jõudnud lõppu, kus me olema peame. Algusest lõppu, täiuslik nõiaring. Nii, vaatame numbrid üle siis, siit tanklast panime ju, tervene tanklast panime 0 kõik asjad ja meid vaatavad vastu siis sellised numbrid nagu 461 kilomeetrit, 5 tundi ja 9 minutit sõiduaega, keskmiseks kiiruseks 88 kilomeetrit tunnis ja kütusekulu 12,3 ja põhimõtteliselt kohe läheb tuli põlema. Ma ei teagi, seal on siis mingi 5 või 60 liitrine paak on seal autol või? Ma isegi ei tea. Kohe saame teada, vaatame palju peale läheb. Ja Magnus vist pidi veel garaažis toimetama, kell on 22.47. Ta ütles, et okei, me ootame ära. Et muidu oli see plaan, et ta läheb minu emmiga koju, ma viin käru sinna, viin auto talle, vahetan ära, lähen ise koju. Ja muidugi tee peal juhtus ka väike accident, ma ei tea, sellel üldse väga teatud ei taha, aga siuke päris kole olukord oli, et meist sõitis mööda väga suurel kiirusel valge maastur. Ja see sõidustiil oli nii kahtlane ja ta läks reastus nagu, sõitsime postist mööda ja reastus niimoodi mööda, et ta peaaegu tassis mul see pool nina kaasa võtta. Ja siis ma ütlesin küll, et see vend küll nagu kaine ei ole, et see lõpetab kohe kraavis vaata Ergole siin kõrval. Ja siis ma nägin veel, kuidas ta seal nagu sõitis ka päris kiiresti ja veel tegi seal mingid imelikke asju, on ju. Ja ei läinud, ma ei tea, 2 minutit. Minut oli möödas, kui me nägime ühte suurt tolmupilve ja siis oli ohutulede parv. Ja muidugi sinna jõudsime, siis see vend oli küpsetanud mingile transportile normaalselt tagant sisse. Väga koledus. See oli just koledus. Ja seal oli muidugi päris palju autosid, oli juba seisma jäänud ja Ergo helistas ka politseisse ja andis teada või Päästeametisse, mis oli kõik juhtunud ja
ja see, kuna seal oli nii palju inimesi, siis Ergo arvas ka, et me ei pea seal seltskonda juurde tekitama ja autode massi ja mingit, ma ei tea, mingit laulupidu tegema seal. Et me andsime teada olukorrast ja inimesed tundusid seal terved, et keegi vist ikkagi viga ei tulnud saada. Autost välja, aga olukord oli kole. Olukord oli kole ja ma arvan, et see Volvo juht ilmselt eksperdid ei ole, aga ei tea, mis joopest oli, aga see oli kahtlane. Väga. Et arvestades seda, kus ta mööda sõitis, et joppas, et meile kärule tagant sisse ei sõitnud. Joppas, et me minut hiljem ei startinud Tartust. Ja põhimõtteliselt, siis oleks kuradi käru sodi olnud, auto käru peal sodi olnud, magnusauto sodi olnud, oleks kõik kuuda. Ise oleks ka sodi olnud. Magnus ootas meid ära. Mis sa tegid garaažis midagi head? Või vaatasid ja puhkasid? Vaatasime Driftmastersit vaatasid, kuidas Eesti poistel läks, vist ei läinud hästi, on ju? Kõige parem ei läinud, jah. Nüüd ma top 16 või top 32 tulemusega olen teada, aga ma rohkem ei tea väga. No seal kukkus välja. Jaa. Hea tulemus ikka. Jep. Vot sellised seiklused siis jälle. Auto on ära viidud, päev on korras. Kell on täpselt 23.00 ja ma saan enne 12 kodu, et ei muutugi kõrvitsaks või tuhtarinnuks või kelleks iganes. Nii et teeme like, kommenteerige, subscribe'ige ja näeme uute tegemistega.